Yiwwas deg wussan, ṭṭreḍqent tmellalin-nni deg uɛebbuḍ-is, frurxen-d seg-sent izerman. Tameṭṭut-nni tameɣbunt tettwarhes, ur teḥṣi d acu tt-ihman. Tezga teffud, tezga tecceḍ. Terra-tt kan i tissit deg waman. Simmal ttɛeddayen wussan d wuḍan, simmal tettuf tɛebbuḍt-is. Alammi tuɣal am tadist n 9 wagguren. Ma d tameṭṭut n gma-s, tezga tettxatal deg-s. Yiwen yiḍ kan, teskutkut-as di tmeẓẓuɣt i wergaz-is, tenna-yas: "Ay argaz, iḍ-a kemmleɣ lbaḍna i deg cukkeɣ deg wacḥal aya. Lliɣ ffreɣ fell-ak, meɛna di temsalt n nnif-ik, ur ilaq ad tent-ffreɣ fell-ak, neɣ ma ulac ad d-zzint fell-i azekka. Ad iyi-tezzmeḍ imi ur d ak-d-nniɣ ara." Argaz-is yenɛaǧeb seg imeslayen-is. Isteqsa-tt s lḥir: "A tameṭṭut, sefhem iman-im. D acu teqqareḍ akka?" "Weltma-k." "D acu i yuɣen weltma?" "Ih, attan s tadist." "Ɛiwed-d kan d acu teqqareḍ?" "Nniɣ-ak weltma-k attan s tadist. Weltma d tazedgant tamezdudgant, texḍa i tecmatin. Ur d ak-d-nniɣ ara teqqen-d lɛar. Nniɣ-ak kan ger-as tamawt, d aya." Dɣa tessedrurec-as ɣer tmeẓẓuɣt-is amek ara yexdem. Akken qqaren deg wawal, lehdur n tsumta ttawḍen ɣer tasa. Azekka-nni iger tamawt i weltma-s. Yeẓra-tt teffer iman-is s iceṭṭiḍen, yernu tettḍerrif fell-as. Dɣa yexdem i s-d-tenna tmeṭṭut-is, yessawel-as i weltma-s u yenna-yas: "A weltma ɛzizen, a tin i yi-d-iṛebban, ass-a mmektiɣ-d ussan n temẓi akked leḥsan i txedmeḍ. Ttxil-m, ani aqerruy-iw akken telliḍ tettaniḍ-iyi di temẓi-w." Tenna-yas: "Yerbeḥ a gma, ɛni ala aya i tuklaleḍ?" Nettat teqqim, gma-s yeẓẓel, yessers aqerruy-is ɣef tgecrirt n weltma-s. Dɣa iḥuss yiwet n tɣawsa tettḥerrik deg uɛebbuḍ-is, am akken i yettḥerrik lṭufan yellan deg tadist n yemma-s. Segmi i iḥessen akken s umeẓẓuɣ-is, ayen akken yellan d ccek yekkes, yuɣal-as d tidet. Yekker-d syenna, yuɣal ɣer tmeṭṭut-is, yenna-yas: "D tidet i d-tenniḍ. I tura amek ara s-xedmeɣ i tagi d-yeqqnen lɛar?" "Awi-tt kan ɣer teẓgi, teǧǧeḍ-tt dinna ad tt-ččen lewḥuc. S wannect-a ara nestren leɛyub-is." Yuɣal-d ɣer weltma-s, yenna-yas: "A weltma, iyya ad tedduḍ yid-i ɣer teẓgi, deg-s ad nezdem isɣaren syenna, deg-s ad nemyukkas cwiṭ lxiq, u ad nemmekti ussan n temẓi-nneɣ." Tekker weltma-s tedda yid-s, ur tuḥtam, ur teḥṣi s wayen i tt-yeggunin. Mi kkren ad ffɣen, yegla s uydi d tzeɛluqt yeqquren. Wwḍen ɣer teẓgi, yeqqen aydi ɣer ttejra, yerna iɛelleq agerbuz-nni, yenna-yas i weltma-s: "Qqim dagi, tura ad d-uɣaleɣ." Yeǧǧa-tt dinna, netta yenser, yeṭṭef abrid s axxam-is. Tallit kan, ata yiwen umeksa. Akken i tt-iwala, yenna-yas: "A tamexluqt, amek ara teqqimeḍ di teẓgi-agi weḥd-m? Ur tugadeḍ ara ad kem-ččen lewḥuc?" Terra-yas s ccna, tenna-yas: "Gma atan yettqeddir, yettqeddir, aydi yeshebhub, yeshebhub, agerbuz yesqerbub, yesqerbub." Ameksa-nni ikemmel abrid-is iruḥ. Tameddit mi d-yuɣal si tektawt, yufa-tt-id dinna. Yenna-yas daɣen: "A tamexluqt, iyyan ad tedduḍ yid-i, mulac ad kem-ččen lewḥuc di teẓgi-agi." "Xaṭi, ɣas ruḥ ad truḥeḍ. Tura ad d-yas gma ad yi-yawi." Ameksa yedda cwiṭ akkin, yurǧa-tt. Almi d-yeɣli ṭṭlam, yuɣal-d ɣur-s, yenna-yas: "Tura teɣli-d tallest. Atan ma teqqimeḍ da, ad kem-ččen lewḥuc." Tameṭṭut-nni ur tesɛi lextyar. Ma ur teddi yid-s ad tt-ččen lewḥuc, tedda yid-s. Mi tt-yessaweḍ s axxam, netta yerra ɣur umɣar azemni. Segmi s-yemla tadyant n tmeṭṭut-nni, iwelleh-it u yenna-yas: "Zlu-yas ikerri amegrus, tmelḥeḍ-t alamma yeqqel d acedluḥ, skenf-it, tefkeḍ-as ad tečč s tawant. D acu kan, ɣur-k ansi s-tettakeḍ aman ad tsew. Syin ɛelleq-itt seg iḍarren, terreḍ-as aqerruy-is d akessar. Ternuḍ ssers-as seddaw-as tafeḍna n waman." Argaz ibren s axxam-is, yexdem akk ayen i s-d-yenna umɣar azemni. Yezla akerrad amegrus, imelleḥ-it almi yeqqel d acedluḥ, yefka i tmeṭṭut-nni tettett s tawant, tesnagar ɣur-s. D acu kan, yeqḍeɛ fell-as tissit n waman alammi tecceḍ si fad. Icudd-itt deg tuṭṭẓa, iɛelleq-itt ɣer wejgu, seddaw uqerruy-is issemdi-yas tafeḍna n waman. Dɣa yebda yetteclembiḍ seg waman-nni s ucelgiḍ. Izerman yellan deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut-nni, ula d nutni ḥerḥren, caḍen si fad n temreɣ n ucedluḥ-nni tečča. Akken ḥussen s rriḥa n nnesma-nni n waman, bdan ttgennizen-d, ttbelqusen-d ɣer tfeḍna-nni. Azrem ara d-yeɣlin ɣer tfeḍna-nni, ini yeǧǧa-s aqerruy-is urgaz-nni, azrem ara d-yeɣlin, ini yeǧǧa-s aqerruy-is, alammi ten-yenɣa akk. Yefsi-d lqerneb, isers-d tameṭṭut-nni, s cwi cwi kan, yefka-yas aman teswa. Yekker ad ten-iḍegger, tugi-yas tmeṭṭut-nni. Terfed izerman-nni, teḍla-yasen lemleḥ, tefser-iten i yiṭij almi qquren. Tger-iten deg teylut deg uglim, teffer-iten. Yeǧǧa-tt urgaz-nni, almi d ass-n mi teḥla, issuter-itt i zzwaǧ. Nettat teqbel, cwiṭ cwiṭ, ilul-d ɣur-sen uqcic. Mi d-yefrurec kra uqcic-nni, yeggas yufa-tt-id tettru. Mi tt-yesteqsa ɣef ssebba, temla-yas tadyant-ines akk s wadda. Tenna-yas: "Ɣur-k xali-k." Mi s-yenna ma t-id-nẓer, tenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad nerzef ɣur-s, jbed-d ixef n wawal zdat n baba-k mi ara neqqim tameddit." Temla-yas amek ara s-yini. Mi d-yekcem urgaz tameddit, ččan imensi, qqimen zzin-d i lkanun, yenna-yas uqcic i baba-s: "A bab, ma ɣ-teǧǧeḍ azekka ad nerzef ɣer uxxam n xali?" "A mmi, ur tesɛiḍ xali-k, yemma-k ur tesɛi imawlan. Seg teẓgi i tt-id-wwiɣ." "Sɛiɣ xali, u yemma tesɛa gma-s. Ɣas anef-aɣ kan ad nerzef ɣur-s." "Ini-as i yemma-k ad k-d-tmel ma tesɛa gma-s." Tamexluqt teṭṭerḍeq-d s imeṭṭawen. Dɣa yesseḥres fell-as mmi-s, alammi d as-d-tenna: "D tidet, tesɛiḍ xali-k a mmi. Imi tesɛiḍ xali-k, rezfet ihi ɣur-s. Aql-i unfeɣ-awen ad truḥem," i sen-yenna urgaz-nni. Azekka-nni tafrara, werɛad itran deg igenni, tekker tmeṭṭut terfed taylut ideg terra izerman-nni yeqquren, tezzuɣer mmi-s seg ufus-is, ṭṭfen abrid. Lberr yettak-itt i wayeḍ, alammi tewweḍ ɣer leḥna deg uxxam n gma-s. Dɣa telsa ijerbuben, terna tessels i mmi-s daɣen ijerbuben akken ad d-banen d imattaren. Mi tewweḍ zdat tewwurt n uxxam n gma-s, tebda tessutur tin Ṛebbi. Tin Ṛebbi, ma yehda-ken-id Ṛebbi. Tin Ṛebbi, ma yehda-ken-id Ṛebbi. Atta tejba-d tmeṭṭut n gma-s. Dɣa tenna-yas tmeṭṭut-nni: Ma ɣ-tessensem iḍ-a i wudem n Ṛebbi, ɣas ma ɣef mmunar udayni. Mi tt-tɣaḍ, tɛedda tessekcem-iten s axxam. Mi ten-iwala wergaz-is, yenna-yas: Wi ten-ilan wigi? D yiwet tmeṭṭut d mmi-s, d imattaren. Ad nsen iḍ-a ɣur-neɣ i wudem n Ṛebbi, i d as-terra tmeṭṭut-is. Tefkiḍ-asen ad ččen imensi? Ugin ad ččen. Rran ɣer waddaynin, qqimen zdat umnar. Akken tɛedda cwiṭ tegnit, yenṭeq uqcic-nni ɣer yemma-s: A yemma, mel-iyi-d tamɛayt. Uh, d aya kan i ɣ-ixuṣṣen. Nekni s yiman-nneɣ aql-aɣ d tamɛayt. Cwiṭ kan yuɣal yenna-yas: A yemma, ɣas, mel-iyi-d tamɛayt. Nettat terra iman-is terfa fell-as. D acu kan, yuɣ lḥal tweṣṣa-t yakan. Netta mazal-it yettkeddid deg wawal, yeqqar-as: Mel-iyi-d tamɛayt. Dɣa yenna-yas wergaz: Mel-as tamɛayt i uqcic, xersum ad tennefsusi fell-as cwiṭ tezdemt iɣeblan i ibubb si temẓi-s. Dɣa tebda-d: Amacahu, ɣef temɛayt n txerrubt n lewḥuc. Tzegger-itt-id si tazwara alammi d taggara. Tebda-tt-id segmi d-yewwi baba-s tasekkurt, ɣer wamek i tt-id-ḍefrent nettat d yemma-s ɣer teẓgi. Syin ɣer wamek i d-tessemneɛ gma-s, d wamek i t-id-tesker si temẓi, alammi d imiren imi d as-d-temmal tamɛayt i mmi-s. Akken i tt-id-tekfa, tejbed-d izerman-nni d-tessenser si teylut. Dɣa iǧelleb-d gma-s-nni, iger-asen irebbi i weltma-s akked walag-is. Nutni ttrun i tlata. Ma d tameṭṭut-is, teṭṭef-itt lebrisma, texleɛ, tuɣal d tawraɣt. Ɣas mačči drus i yebbergeɛ deg-s, weltma-s tsumeḥ-as i gma-s. Dɣa yenna-yas i weltma-s: Teggra-d di tmeccuct-agi yuɣeɣ, taluft-ines attan deg ufus-im. Amek tebɣiḍ ad s-nexdem? Nettat, ɣas akken akk tessumeḥ-as, tunef-as ad tidir di nndama. Tameṭṭut-nni n gma-s daɣen, tger-as irebbi, tessuden-as iḍarren-is, akken ad tessuref seg wul-is. Tameṭṭut-nni d mmi-s uɣalen s axxam-nsen, syin yeqqel gma-s d tmeṭṭut-is, zgan rezzun ɣef twellit-nsen. Uɣalen ddren akken ma llan di talwit. Tamɛayt-iw asif asif, mliɣ-tt-id i tarwa n nnif.